jani aturang ring sang Prabu. Tuh adi somah beli anak ibu koi dewo ngudiang undo ke ane buko kene lakar kebangang sanang aturang kapin yang lingi hido sang mawang rat hido sang Prabu. Maring Madura puri tangkil sing sanangan anak ibu adi lakar buin nyanegang pejalan beli mak kecutat jani sebo apa menbuin sanang lakaran tiang lautang tangkil kapin ide sang Prabu ring puri Madurapura. Nyawe semus kurenane mapan kadi punika pengraos iswarnang karo mawasana ketimal rares oleh somah dane nguda momo pisan beling tuh beli bagus somah tiang anak ibu ko beli dong bedik nyentiang sing menyet kapining beli ngelah pepinah buko kene dadi momone ane gelarang beli yeling lobo dulu bakang beli kade nawang ane kasih nanggah pancoma sinalih tungil momone totonan lakar bakat ulurin beli satuan bojog neraka tuwing ngekengken ketuturan ya to satuan yoni bojog to jak punduh hangat tetania aduang keti sau pelanta sama kini bojog apa ane ketemuan neraka jele ane ke tampedang mapan nyasar tingkah ipun namapan nung kalik nyasar sing anutin kapiningan medan sastra ri sejeroning pelaksanaan iyo nih dadi bojog kocap buin di subane ibojog mati pejah anake ngorahang sing nyen buin numitis yo dadi sang rumah geluweh to manumitis yo ne buin mawali dadi bojog cara kadi jati mula ento patut anggon imo hari sejeroning meneresti manumadi dini lantas ado di jakat sekalo pangado angon geguat pangado angon sepat siku-siku angon pertiwimo contoh yang bahasa Inggris example nake ngorahang kalau melak sano pang amole kengken ban ma prawerti ma pidabdab ma parilaksana mai lantas ado dini di jagat sekalo panggumanti hidup irago dadi nak luweh maguno pangsido lantas ma pikoleh
ane dulu daging kepatutan lengan ane sanang tuwut ane sanang dulu risa jeroning meneresti mai dini di jagat tua sing jadolen beli daging kedarmikan darmu kepatutan itu sanang lima kang alon dumun beling ngidiolas yang caro sesengake bubur pelaibang belabar bersyukur dan bersabar adeng-adeng alon-alon beli doje gerasa gerusu tatkalaning apu jani lakar laksano yang beli sanang gugu atur titiang do bingung namapan sing jado dadu sing jado telu somah tiangane bagus sing nyen tiang ajumang pemaro beli yang on tiang somah to sanang pesan gugu sanang pesan tiru akengken atur raos tiange beli ada beli angesang iya nadi pengide tiange do beli bingung di tepengane buku jani buina sing nyen sanang beli engsap kapiningane madan geguat kapiningane madan uger-uger maya utang ring sang resi nemanut kapining ane kasinanggah dari reno tetelu tangi rago maurip dini dijagate nejani naurutang kapining ido sang rumago resi sanang pesan sing jedadi irago lakar ngengsapang muda bingung loban mana bakat tutang di tepengan ibu ko jani ngudiang man anak ibu ko beli jag setato bingung paling momone lakar bakat ulurin yang kena lakar bakat ulurin mapan singidahan ake ngelahangan madan kena ngelah pipis daso nage makito pang duang daso ngelah mobil besi pangidang meli mobil bintlu teketo nyenjati kena imanuso ngidiolas yang kapin yang beli do pesan ngulurin ane madan kena beli ni ane momo dak puniku ipan emas bingung ngaliput wih Dewa Ratu Agung tatkalaning miragiang akengken raos somah dan nene iswarna kare punika puih ngawinang bingung paling ipande mas suwarnang kare tempel ring kurenan amawasana kebatak sangkaning bingung paling ane pinaka wiwitan ngawinang raris nung kalip bani tempal kapining somah dan ini duara tatas bener beli mapan keliput dening raso bingung sampun pasti kau sebuah benar pesan siang jenawang cien ane lepas cien ane benar cien ane tuno cien ane lebih
Jati agung ngedotipun ngalit tegas Maku jatine ingyan Pandemas warnang karo sing jeung hitungang bebedak poleng tuh manut kapining undang tetujon kengken carane GDN gerakan duag nangkil yang turah baso carojani pangman tegak pangman titel ulian pisadok ulian natur kapining lingi hido pamekas ido sang pinako murdaning jagat jagelumaku tangkil maring ida Prabu kebatek sangkaning membuat syarat pinako makawinan ninten jeung etang edong napi malih mewasano para mangkin tangkil ring linggih hido sang pinako murdaning jagat matimpuh tur nyembang wih serau hering penangkilan di Pandemas warnang karo tanpa basa-basi yak mekranyang celeng langsung puniko masilo tiding ngaturang semah pangubakti Pandemas matur raris bilih-bilih yak matagenan I Pandemas suarnang karo nyaku pangkaro kalih saho ngaturang semah pangubakti sinami ngawenten ngatur dab alus sarwi mate gelung ri sejerone ngatur I Pandemas suarnang karo dab balon metatikes metagenan nyumekenang tanpena sekadi pati agung hari kalan yang ngaturang muli-muli merupo gelung emas niki ratu gelung agung putra dumu manut kapining ngatur I Pandemas suarnang karo inggih pi daging ni mamitang lugere ditiang aratu anak agung puniki wenten sane katur gelung agung sane mawiwit melakar antuk mas ingyan druwen putra iri kiring pemekas Madura pura Yedarasi muangat panggumanti palunguh iratu tata sahuninga gelung agung puniki katuring titiang sangkaning ide sang rumah gorsi sane mapicu sane muat orang padewekan titiang mapi rasi luwe boyo jadi tiang ngawi-ngawi boyo jadi tiang rekayasa tan wenten kadi punika nyenaratu ingyan kawentenan linggih hido sang rumah gorsi darmo yak mapi perjani ngangkan ngaku-ngaku sang resi meraguluwe ngelarang kedarmikan mang tiang piceket mang tiang ane madan darmo wacano ido madius ledang ratu marita tasangan Bini becek pisan ratu durusang ratu medal durusang ratu macacingak mapan ide resi darmo punika
mangkin sedang mesucian aring pancuran sani luwih mau tamo napi mensanang malih janto sang pelungui ratu durusang titiang saya go ngirengang ratu